situatua ma dohononnami. Asa pir ma inna uluahon ma pansalongan. Pir ma angka tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Asa dohonon ma sidokon ni natuatua. Asa cuma ni sampulu pitu, cuma ni sampulu ualu. Sude rata pasupasu ni angka tulang i, denggan ma iampun nai martonga ni jabu. Songon i ma hata. Pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna di hamu na parian na boru nami on. Lujuluju ma na pangomoan. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami. Songon nidok na matua ma dohononnami. Saotik. Habang ma inna pidong nasia. Sai marsijolojoloan. Horas ma hamu sude pinompar ni namboru on. Ala tangkas do ibereng hami hamu marsipaolooloan. Ima tutu, ima tutu. Songon barita ni boras pir. Pir ma pongki inna bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna pinompar ni namboru on. Lujuluju ma nang pangomoan. Ima. Tutu dia pe mangalap hamu amangboru. Sai tusi ma laho parsaulian. Ima tutu. Gabe ma jala horas. Ala adong hata ni natuatua mandok tulang, dok nantulang. Ndang saudara na pudung, molo sangkot do baria. Ndang suda adat do huruk, ala di pambahenan na so sadia. Angka tulang, asa ro hami manomba hamuna. Amang raja nami, raja hulahula nami. Dison adong patupa hami na so sadia i. Songon hata ni na matua ma dohononnami, tintin tinompang, horong les ni ruma. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sibok boti ma sian hami pargadanganmuna marga Purba, mauliate ma di ulaonta. Mantu. Songon hata ni na matua ma dohononnami di hamu keluarga besar na tininggalhon ni natuatua on. Asa timun do na mandungdung tu pillopillo na janggar. Di pudian ni natuatua on, salpu ma di hamu angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Ima tutu. Ida hinadenggan ni angka na saroha i. Raja ni hulahula nami. Jala tangkas do. Tanda do hita sisada sitaonon, sisada las ni roha. Di partuan ni natuatuanta on, huboto hami do tangkas. Amang hansit na i hape. Di ngolu on hape Tuhan do ingkon na mangatur. Hidang do portibi on. Anggo hamatean Tuhanta do na umpotosa. Adong do sibaganding tu anak. Ala di bagasan parsahiton. Ditampuk hita on ma i jabu ni Pak Esra Arjunggolu, nantulang na burju on. Anggiat ma manumpak Ompunta Debata di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna hulahula nami na ro sian Siantar. Songon i nang di huta on, i Tumpak Raja. Ia, di Ramba Rata. Boi do bagak ulaon hape las roha nami. Adong huboan hami singkat ni karang bunga. Sititi sigompa golang-golang pangarahutna. Tung otik pe so sadia annon pasahat hami, asi roha ni Tuhan di hita, godang ma angka pinasuna. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna, raja ni hulahula nami. Ala bidang do nuaeng hutanta on. I ma sian Tumpak Raja, sian aha, sian Ramba Rata, sian Gunung Sitember, ise hita na marholong ni roha. Tabo do inna jagal, alai taboan do jambar hata. Tatambai hata. Nunga dipasahat hami ulos na ganjang, ulos na sitorop rambu. Martangiang ma hami tu Debata. Anggiat ma ganjang umurmuna, torop pinomparmuna di ari marsogot. Tarlumobi ala ditinggalhon ni iboto nami on. Jadi songon nidok ni natuatua ma dohonon. Horas ni sian Palu ma tu horas ni Panampean, horas ma hamu na manjalo, songon i ma hami na mangalean. Ima tutu, tulang. Songon i ma molo tung adong pe annon na boi tarpatupa hami. Songon ulos, ulos holong tu hamu. Songon nidok ni natuatua ma dohonon, sada silompa ubi, dua silompa garu. Molo tung sada pe hamu pasahaton na hamu, sude ma hamu dapotan. Songon i ma hata nami, tarlumobi ma hami angka tulangmu na sian Bona Basa. On ma goarna ndang marurat ala marpulung. Ala ditadingkon ni natuatua on, marurat ma, lumobi di hulahula marpulung dohot mardangka. Asa adong ihuthonon muna. Lumobi ma di hamu angka laengku si Purba dohot Sinaga. Anggiat ma sai gabe hamu di tinggal on, turpuk na pansarianmuna. Songon nidok ni natuatua, pilo-pilo madungdung ma inna, pilo-pilo na jagar. Saut tu Manarungun, sai ro ma tu hamu na jagar. Adong hata ni na matua mandok, ndang sangkot inna pudung sasada ni padia, ndang sundat inna uhum nang pasisadia. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami, i ma songon i bebere ni na sian Ramarata, ba las ma rohamuna, mauliate ma.